Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Anak-anak sekalian, alhamdulillah pada hari ke-7 ini kita masih diberikan kesehatan, kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjalankan ibadah puasa di bulan suci Ramadan. Tentu harapan kita semuanya adalah semoga amal ibadah yang kita lakukan selama ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Untuk menyingkat waktu, langsung saja mari kita mulai pengajian kitab Arba'in Nawawi hari ini dengan bacaan Ummul Quran. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan ilmu yang bermanfaat dan barokah pada kita sekalian. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ila arwahi abaina wa ummatina wa asladina wa jaddatina wa ikhwanina wa khalatina khususan ila Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsus sadisu tawi iku hadis kang kaping 6. An Abi Abdillah Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma, saking Abi Abdillah Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma, qala ngendika sapa Abi Abdillah Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu, samitu krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu khale dawuh sapa Rasulullah, rupane dawuh innal halala sak temene perkara halal iku bayyinun jelas, wa innal harama lan sak temene perkara haram iku jelas, iku bayyinun jelas, wa bainahuma lan iku ing dalem antarane halal lan haram umurun utawi pira-pira perkara mustabihatun pira-pira kang serupa, la ya'lamuhunna kang ora weruh ing umurun mustabihat tapa kathirun wong akeh minan nasi saking menungso. Paman mongko utawi sapane wong iku itako ngreksa sapa man asyubuhati ing pira-pira perkara syubhat, faqatis tabara'a mongko temen-temen bersihake sapa man litinihi marang agamane man wa irdihi lan wibawane man utawa harga dirine man. Waman lan utawi sapane wong iku waqa'a tumiba sapa man fisyubuhati ing dalam pira-pira perkara syubhat, waqa'a mongko tumiba sapa man fil harami ing dalam perkara haram. Karroi kaya wong kang angon, yar'a kang angon sapa arroi khaulal khimah ing dalam kiwa tengene bumi larangan.
Yushiku kang nyedak sapa ar-ra'i ayarta'a ing yen to angon sapa ar-ra'i fihi ing dalem khaulal khimar. Ala eling-eling wa inna likulli malikin lan sak temene iku keduwe saben-saben raja khima ana larangan. Ala eling-eling wa inna khimallahi lan sak temene larangane Allah iku maharimuhu pira-pira perkara kang den haramake Allah. Ala eling-eling wa inna fil jasati sak temene iku ing dalem jasad mudghatan ana getih sak kepel. Idza saluhat ing dalem nalikane bagus apa idza saluhat ing dalem nalikane bagus apa mudghah saluha mongko bagus apa al jasadu jasad kulluhu ya sekabehane jasad. Wa idza fasadat lan ing dalem nalikane rusak apa mudghah fasada mongko rusak apa al jasadu jasad kulluhu ya sekabehane jasad. Ala eling-eling waya utawi mudghah iku al qalbu ati. Rawahu ngriwayatake ing hadal hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim. Hari ini kita akan membahas hadis yang ke-6. Diceritakan dari sahabat Nu'man bin Bashir radhiyallahu an. Beliau pernah mendengar Rasulullah bersabda, sesungguhnya perkara halal itu jelas, perkara haram itu jelas. Di antara perkara halal dan haram itu disebut dengan perkara yang subhat. Jadi perkara halal niku pun jelas, artinya pun jelas niku ada dalil yang menunjukkan bahwa perkara itu memang halal dan tidak ada dalil yang mengharamkannya. Jadi dalile niku pun jelas bahwa perkara itu memang betul-betul halal. Sebaliknya, perkara haram itu jelas, maksudnya ya memang sudah ada dalil yang menjelaskan bahwa perkara itu memang haram dan tidak ada dalil yang menunjukkan bahwa perkara itu halal. Jadi barangnya pun jelas, nek halal, barangnya pun jelas nek haram. Oke. Misalnya contoh perkara jelas halal nek binatang contohnya sapi. Oke. Contohnya wedhus. Oke, itu pun jelas. Nek binatang sing haram pun jelas contohnya babi, karo asu, niku aro. Lah ana barang niku sing hukume di antara halal dan haram. Bahasane niku sik remeng-remeng. Ora jelas halale, mboten jelas haram. Lah barang subhat niki la ya'lamuhunna kasirun minan nas. Akeh wong sing gak tapek ngerti, gak tapek weruh masalah urusan barang subhat seperti ini. Siapa orang yang tidak, kebanyakan orang yang tidak begitu tahu dengan hukumnya barang subhat itu ya tentu orang awam. Berarti biasanya wong awam itu gak tapek ngerti hukum, gak tapek roh hukum. Jadi perkara sing mestine jelas utawa perkara sing mestine gak jelas. Maksudnya perkara itu sing mestine haram utawa perkara itu sing mestine halal, karena gak ngerti malah jadi subhat, jadi remeng. Jadi kebanyakan orang
itu tidak tahu hukum dari barang yang syubhat ini. Jadi remeng-remenge niku nggih disebabna kono enggak ngerti. Nek kanggone wong sing ngerti nggih menjadi jelas. Lah barang syubhat niki sapa wonge sing iso njaga awak teko barang syubhat, maka dia sama dengan menjaga agama dan wibawanya. Wong kuwi nek iso njaga awak teko barang syubhat, maka wibawa atau harga diri dan agamanya akan terjaga. Tapi sapa wonge sing terjerumus dalam persoalan barang syubhat ini, maka dia akan terjerumus ke dalam persoalan-persoalan barang haram. Makane kula sampean kabeh kudu ngerti lan hati-hati. Masalahe napa? Wong kuwi nek gak iso njaga awak tekok barang-barang sing haram. Niki ningali dawuhipun Kanjeng Nabi sing diterangno ten nggone kitab Syarah Kitab Arba'in Nawawi. Niki enten malaikat mudhun tekok Baitul Ma'mur. Niku woro-woro ngandani sapa wonge sing mangan barang haram mongko ibadah sunahe gak diterima, ibadah wajib nggih mboten diterima. Lah niki. Makane kudu sing ati-ati termasuk nanggone persoalan syubhat. Ya napa sih Pak contone barang syubhat niku sing mboten jelas halal harame niku sing paling gampang barang syubhat niku dicontohno kaya barang temuan. Barang nemu. Misale sampean ning embong. Nggih. Utawa ning dalan nemu duit, nggih, nemu duit. Nah, sampean mboten roh kan duwite sapa kuwi. Misale nek embong ana duit 1 juta. Diadai kantong kertas warna coklat. Ana tulisane bank. Nah, iki mesti duit. Akeh dibuka isine sak lah niki termasuk diarani syubhat. Lho kan kula nemu, Pak. Ya bener sampean nemu, tapi kan sampean gak ngerti to statusé duit iki. Artine wong sing duwe duit kuwi ngalalno barang sing sampean temu apa ngaramno barang sing sampean temu. Wong sing duwe-duit ku lho, Mbak. Ikhlas. Wis gak apa-apa sapa sing nemu duwite tak ikhlasno. Utawa gak ikhlas. Loh, sapa sing nemu gak dikekno aku gak terima misale. Kan gak jelas sampean. Makanya karena ketidakjelasan barang yang sampean temu itu dadi syubhat. Iku remeng-remeng. Nek sing duwe ngalalno gak apa-apa, tapi nek sing duwe ngaramno kan nanti haram ya. Lah barang syubhat iku lebih mendekati kepada keharaman. Nah terus ya napa, Pak? Ya aja terus sampean simpen. Apa meneh tambah seneng-seneng. Rezeki ya rezeki. Tapi sampean umumna dhisik. Ngoten lagi. Diumumna dhisik. Sapa wonge sing kelangan dhuwit arep menghubungi nomor kan ngoten.
carane kok aja dituduhno nominale. Nek sampean nemu dhuwit sampe duduno nominale sing aku wong 5 rugi sampean. Ya. Nemu dhuwit 1 juta sing aku kelangan dhuwit 1 juta wong 5. Dadi 5 juta, rugi 4 juta sampean ya. Ya carane wis diumumno ae, tapi nominalnya ndak usah disebut. Artinya apa? Ketika orang tersebut ini yang merasa kehilangan mengatakan dia telah kehilangan uang jumlahnya sekian dibungkus dalam kantong seperti ini, kira-kira hilangnya di sini dan sebagainya, kok mendekati kecocokan, berarti bisa diberikan kepada orang tersebut. Ngoten lho. Kok misale sampean eruh sing duwe utawa sing duwe ngomong wis gak apa-apa Mbak, duit sing sampean temu sampean pek ae, aku ikhlas lah. Kalau sudah mengatakan seperti itu berarti sudah halal, gak apa-apa. Wis gak apa-apa, duit sing sampean temu iku sampean pek, gak masalah. Nah ini halal, okay? Halal. Boten napa-napa. Jadi kalau yang punya sudah merelakan, ridho, mengikhlaskan barang yang sampean temu itu, ya baru tidak masalah. Tapi kalau sekiranya sing duwe niku boten ikhlas, ingin menjadi haram. Makanya perlu diumumkan kira-kira sapa sing nah, nek sampai misalnya 1 tahun kok belum ada yang memberikan informasi terkait dengan siapa yang hilang tadi, maka uang itu bisa sampai manfaatkan, tapi tetap statusnya masih belum jelas. Sehingga nanti kalau memang ada orang yang setelah 1 tahun 2 tahun kok mengaku uangnya hilang dan sesuai dengan kriteria uang yang sampai temukan, sementara uang itu sudah sampai pakai, ya berarti sampai wajib wajib hijau. Nah terus yuk nopo Pak, enake nek sampai nemu duit, nek kula nemu duit itu sing paling penak asline nek pancen itu duit temuan itu dimasukkan ke tempat-tempat yang baik atau ke tempat-tempat yang digunakan untuk kebaikan. Misalnya dilebokno amal jariah, pembangunan masjid, mushola atau yang lain. Jadi nanti sampean tidak menjadi ragu-ragu karena uang yang sampean temu itu tidak sampean tapi sampean berikan untuk kebaikan umat Islam. Oke. Lah nek sampean misale nemu panganan ya napa? Ono ote-ote sak ember. Ya. Ono pinggiran wong sampean juga Pak esok sampean temu sampean pangan lho, iki tak dol dintekno lho, ya sampean duwiki kabeh sak ember iki ya. Ya tetep padha statusnya, Mbak. Artinya barang itu nek pancene gak ana sing duwe ya subhat. Tapi kalau untuk mengamankan kemudian sampean manfaatkan dulu ya ndak masalah. Tapi nek sampai ana sing duwe kok goleki jaluk ijol sampean wajib ijoli. Tapi nek sing duwe wis gak apa-apa Pak, wong sak ember kadung tak ikhlasno ya berarti halal. Ngoten lho nggih. Jadi nemu barang niku ya gak oleh seneng-seneng. Ya bener rezeki tapi itu kan masih belum jelas statusnya. Sehingga perlu diperjelas siapakah yang punya barang tersebut. Untuk apa? Ya memperjelas statusnya itu.
halal haram ini nek sing duwe mengikhlaskan ya berarti halal, nek sing duwe gak mengikhlaskan ya berarti haram. Makanya perlu dicari siapakah pemilik barang tersebut. Ini salah satu contoh sing gampang masalah perkara utawa contoh sing liyane ngedol barang nanggone wong utawa ngedol barang nanggone wong sing kate nglakoni maksiat. Misale dodol gaman utawa dodol glati tapi nanggone wong sing arepe digawe nglakoni elek, gawe maksiat, gawe jamret utawa gawe malak. Lah ini hukumnya remeng-remeng. Artinya apa? Secara dzatiyah barang yang kita jual itu kan nggak ada masalah. Wong dodol gaman, dodol glati kan nggak apa-apa. Tapi kalau itu dijual kepada orang yang akan berbuat jahat, kepada orang yang berbuat maksiat, maka sama dengan kita menolong orang untuk melakukan kemaksiatan. Makanya barang syubhat itu lebih mendekati kepada keharaman. Kalau kita melihat dzatiyah ini barang itu ya ora masalah. Dodol gaman, dodol glati kan tidak apa-apa. Tapi kalau untuk menolong orang berbuat jahat kan berarti nolong wong maksiat. Betul lagi, mari. Jadi nolong wong maksiat itu hukumnya haram kan, tidak bu. Jadi nek dodol gladi ini gak apa-apa, tapi nek nolong wong maksiat ini malah gak. Betul lagi. Utawa contoh dodol anggur, tapi nang pabrik minuman keras, kan sama aja kan. Nek delok dodol anggur kan tidak masalah. Tapi kalau dibuat untuk minuman keras kan berarti haram, nggak boleh, karena itu sama dengan menolong kemaksiatan. Betul lagi. Jadi niki contoh-contoh barang syubhat. Sehingga di saat ini dikatakan sapa wonge sing terjerumus ke dalam barang syubhat, maka dia telah terjerumus ke dalam barang haram. Makanya barang syubhat iki ya kudu hati-hati. Sebab Kanjeng Nabi ndamel tulodo, ndamel contoh koyok dene wong angon. Angon wedhus nanggone pinggire bumi yang dilarang. Misalnya ana pekarangan orang yang tidak boleh dimasuki oleh hewannya orang lain. Lah, sampean angon wedhus utawa sapi ndok pinggire kebun larangan tadi atau lahan larangan tadi atau halaman yang dilarang tadi, sampean angon ndok pinggire. Lah ini kan bahaya. Artinya apa ya? Kaitan sampean iso angon wedhus ndok nggone pinggire, tapi lama kelamaan bisa jadi akan masuk ke dalam tanah larangan itu tadi. Ngoten lagi. Jadi itu lodone ngoten. Kaya wong angon nanggone kiwa tengene tanah larangan. Lama kelamaan dia akan masuk ke dalam tanah larangan itu. Makanya kudu hati-hati. Lah, seorang malik, seorang raja itu punya larangan. Allah pun juga punya larangan. Jadi ada perkara yang dilarang oleh Allah. Apa perkara-perkara yang dilarang? Ya perkara yang diharamkan itu, larangan-larangan Allah. Kalau itu merupakan perkara yang diharamkan oleh Allah, berarti itu adalah larangannya. Kalau itu larangan Allah, maka harus kita jauhi. Itu lagi, harus kita jauhi. Ini ibaratnya misalnya dodolan anggur nanggone pabrik khamer, karena itu mendekati kepada keharaman, ya lebih baik tidak menjual ke sana. Atau kalau memang pisau itu digunakan untuk orang yang jelas mau berbuat jahat, ya lebih baik pisau itu tidak dijual. Wis seru karepe digawe mateni wong sampean tambah
kekno ki lho sing luwandhep iki nek sampean tuku mak celing langsung pedhot iki lah iki. Malah jenenge nolong wong maksiat iki. Ngono lho. Oh jelas-jelas kate digawe mateni wong kok tambah sampean kei sing paling apik. Nah, iki dijauhi karena itu mendekati kepada keharaman. Ngoten lho nggih. Lah, ingatlah bahwa di dalam tubuh manusia itu ada segumpal darah. Kalau segumpal darah itu baik, seluruh tubuh ini akan baik. Kalau segumpal darah ini jelek, maka seluruh jasad manusia ini akan jelek. Apa itu? Adalah hati. Jadi apik eleke menungsa iku tergantung teko ati. Makanya fungsi hati dalam kehidupan kita ini paling pokok menentukan baik dan jeleknya manusia. Makanya wong kuwi nek atine elek, kelakuane ya elek. Nek atine apik, kelakuane apik. Kula tasih imut nggih. Pada saat pengajian 7 harinya Gus Dur itu ada salah satu kiai, beliau bilang bahwa Gus Dur itu pernah dipesani sama kakeknya, sama pamannya ya, bukan kakeknya, sama pamannya agar memiliki hati yang luas, atau dalam bahasanya itu bahrul qalbi. Jadi ati sing koyok segoro. Artinya ati sing koyok segoro itu tidak mudah marah, tidak mudah untuk sakit hati, memaafkan kesalahan orang, mudah memaafkan kesalahan orang. Ya koyok segoro nih lho Mas. Ya. Segoro itu kan sampai cemplungi opo ya, tetap hukumnya suci mensucikan, tidak akan berubah kan. Masih sampean ngising misalnya ya, kotil hajat, pipis, atau mungkin bangkai dibuang di laut, itu ya tetap airnya suci mensucikan, tidak akan berubah status air itu. Artinya bahrul qalbi itu juga begitu. Masih digarai wong, disakiti orang, kita tetap baik sama orang tersebut. Masih orang itu berbuat jahat, kita tetap baik kepada orang tersebut. Nah niku jenenge bahrul qalbi. Dadi ati sing negoro, tapi ya gak gampang. Abot. Ati gak mangkelan niku abot. Ati sing boten muring-muringan niku salah siji dari ciri orang bertakwa itu ya gak muring-muringan itu Mas. Alladzina yunfikuna fis-sarra wad-dharra wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas. Jadi orang yang bertakwa itu kan salah satu cirinya tetap berinfak dalam keadaan susah maupun senang. Wal kadhiminal ghaidha, tidak mudah marah. Wal 'afina 'anil nas, mudah memaafkan kesalahan orang. Jadi gak gampang muring-muringan, nek ono wong salah gampang nyepu. Makanya kalau dilihat dari kisah Gus Dur, setelah beliau meninggal dunia, baik kisah keluarganya, orang dekatnya, sahabatnya, itu semuanya menunjukkan bahwa beliau adalah orang yang tidak mudah marah dan mudah memaafkan kesalahan orang. Ini perlu untuk kita contoh dan kita biasakan dalam kehidupan kita. Jadi pancen tidak mudah ya. Tidak mudah untuk menjadi orang yang mudah memaafkan kesalahan orang lain dan tidak mudah marah. Tapi kalau kita mau melatih diri untuk melakukan itu, ya insya Allah kita akan menjadi orang yang baik. Sehingga hati yang sering kali kita latih untuk melakukan suatu kebaikan ini tanpa terasa akan terbiasa
untuk melakukan perbuatan itu. Terbiasa melakukan hal-hal yang seperti itu karena sudah sering kita latih. Jadi intinya apa ae ya nggone ati kula sampeyan kabeh ku Mas. Makane ngelatih ati dadi wong sing apik, ngelatih ati dadi wong sing nyepuroan, ngelatih ati dadi wong sing gak gampang mantelan iki penting. Sehingga orang Jawa itu seringkali yang diwanti-wanti itu mesti ati. Sampai kita mau pergi kemanapun itu yang diucapkan kan mesti sing ati kan gitu tuh. Sing hati-hati, jadi atine itu dikongkon waspada, tidak sampai ceroboh, tidak sampai itu lupa. Oke. Sehingga dalam perjalanan atau melakukan apapun itu tetap hati-hati, waspada dan tidak ngawur. Oke. Jadi ini penting, Mbak, Mas. Oke. Jadi kula sampean kabeh niki sing hati-hati nanggone perkara subhat. Kalau bisa barang-barang subhat itu dijauhi sebisa mungkin. Nggih, nek barang-barang sing remeng-remeng niku lho sing gak jelas-jelas iku nek iso dijauhi. Ojo kemudian kita asik justru melakukan barang itu karena ya tadi dikatakan orang yang terjerumus dalam perkara subhat ini akan masuk dalam perkara haram. Jadi itu harus kita tahu. Dan orang yang bisa menjaga diri dari perkara subhat seperti itu, maka dia akan bisa menjaga wibawanya atau menjaga harga. Disebut wong sing wirai. Iso njaga harga. Nek wis harga dirine iki iso dijogo, otomatis dia punya kehormatan, tidak gampang diremehkan orang lain. Ngoten lho nggih. Jadi ojo kok terus kadang-kadang ini yang sering kali kan menjadikan orang sembrono itu ketika dalam posisi kepepet. Dalam posisi kepepet misalnya cari kerja sulit, cari duit sulit, akhirnya segala macam cara dilakukan. Bahkan kadang-kadang ada yang mengatakan wong cari haram saja sulit apalagi yang halal. Ini kan berarti ngawur. Kita harus berpikir panjang karena efek dari perbuatan yang kita lakukan hari ini akan berbuntut panjang sampai kepada anak turun kita nanti. Jadi nek iso ya wis dijogo di ati sak bisa mungkin untuk kita melakukannya, menjaga diri dari perkara yang artinya kalau itu jelas haram ya kita tinggalkan, kalau jelas itu halal ya kita lakukan, kalau itu masih kurang jelas sebisa mungkin kita untuk menghindar. Insya Allah kalau kita bisa menghindar dari perkara syubhat itu, maka harga diri kita akan terjaga, agama kita akan terjaga, dan anak turun kita pun juga akan terjaga. Karena apapun yang terjadi, anak turun kita nanti yang dilihat adalah apa yang dilakukan oleh kedua orang tua. Jadi apa sing dilakoni wong tuane, yaitu sing dilakoni anak. Terutama kita harus mampu untuk menjaga hati kita agar tidak sampai menjadi orang yang mudah berburuk sangka, mudah marah, sulit memaafkan kesalahan orang lain. Harus kita latih, kita belajar. Sebab nek diangen-angen ini, Pak. Kadang kula niku mikir nggih. Kula niku kadang mikir. Awake dhewe iki misale duwe rasa elek nang gone wong. Misale duwe rasa mantol nang gone wong. Kemudian kita tidak mau untuk memaafkan atau mungkin sulit sekali kita untuk memaafkan kesalahan orang itu. Apa ya manfaatnya? Coba nek sampeyan angen-angen. Nono wong salah,
nanggone awake dhewe, kemudian kita nggak mau memaafkan kesalahan itu atau kita sulit untuk memaafkannya, bahkan sampai kita itu tidak menyapa, tidak mau ngomong dan lain sebagainya. Apa kira-kira manfaatnya? Ayo sampe nangen-nangen kira-kira. Sampe ambek koncone misalnya tukaran, terus sampean gak nyopo karo kanca sampean. Ayo kira-kira sing sampean dapatkan dari sampean gak nyopo itu apa sih kira? Enggak ada. Yang ada justru malah apa? Madorot. Ya kan? Sampean kumpul bareng mboten enak. Kadang-kadang belajar bareng mboten enak. Malah kadang-kadang madoroti nang awake dhewe. Misale kancane sing gak sampean senengi duwe rezeki kabeh didumi sampean ditinggal. Gak kebagian. Ya kan? Nah, jadi kok sekali waktu yang lain ganti situ sing gak disenengi oleh rezeki balas dendam. Kabeh dibagi sing gak disenengi gak dibagi. Kan yang terjadi seperti itu. Artinya apa? Tidak ada manfaat sama sekali yang dihasilkan dari rasa benci kepada orang lain, tidak suka pada orang lain, bahkan ketika kula sampeyan kabeh iki gak nyopo wong. Jadi upayakanlah kita ini mempunyai hati yang luas, mempunyai hati yang mudah untuk memaafkan kesalahan orang lain, tidak mudah menyakiti orang. Oke. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita hati yang luas, hati sing jembar, kula sampeyan kabeh gak gampang duwe rasa jengkel mangkel nangone wong. Kalau ada orang menyakiti kita pun kita tetap berusaha untuk memaafkan kesalahan-kesalahan yang pernah dilakukan oleh orang. Insyaallah Gusti Allah Maha Tahu, Allah yang akan memberikan pahalanya dan memberikan hikmah dari semua apa yang telah kita barokahe kula sampeyan poso bulan Ramadan, barokahe kula sampeyan kabeh belajar hadis nggone kitab Arba'in Nawawi. Muga-muga kula sampeyan kabeh iki diparingi hati sing cekap. Amin ya rabbal pun kalau kita cekap sampai kenal ayat untuk pertemuan hari ini, mudah-mudahan apa yang kita pelajari akan bermanfaat. Al-Fatihah. Wa'alaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.